Okay lang, okay lang, okay lang. Hindi, okay lang. Ito pwede, Aldaw. Patay ka possible, pero buhay. Nice. Hindi na lang mag-talk points ha. Nice, ang good job. Gravity! Hey! Siguro may nakatingin pa yung galawang movements. Attendance baka ma-absent kay Perd. Para mag-attendance, simple lang Perd. Share ka lang. Okay, nice one. Nice and good. See what I mean? Okay. Wala. Palag Perd, palag ha. Pataya Perd, patayan ha. Sige, pipilit niya na yung stock. Pipilit niya. Ayan. Sukat na sukat parang Jinjin here. Eh! See? Alam ko may pilit siya no kasi stuck siya Perd eh. Tama? Nice ang good. See what I mean? Nakatingin na ako Perd. Sige, easy Perd. Palag. GG. Patay na naman. Patay. Nag-play ka na Perd ha. Okay. Palaga mo. Nice. At tumiti siya Perd ha. Okay. Patay mo. Buhay ako. Nice. Palag Perd. Pwede sila G. G mo sila Perd. Nice ang good. Endable yan Perd. Endable. Palag ha. Gravity. Eh! Yun tayo mag-talk Perd ha. Tara, basag tayo dyan. Nice. Palag ha. Nice ang good job. Para basag. Nice. Wala Aldo. Eh, imistak si Aldo. Imistak sa mid. Nice ang good job. Hindi tayo mag-talk points ha. Opo. Hindi. Okay lang. Hindi, okay lang. Ito pwede, Aldo. Patay ka possible, pero buhay. Nice. Hindi na lang mag-talk points ha. Nice ang good job. Gravity! Hey! Siguro may nakatingin pa yung galawang movements. Hindi na lang ako mag-talk points ha. Oh, buhay ka Perd. Palaga mo. Good trade. Palaga mo Perd. Nice ang good job. Baited! Hey! Out with the proporada. Opo. G Matrice. Patay endable oh. Matrice. Hindi tayo mag-talk points ha. Basag na Perd. Basag. Claudia. Oh, bugahin ko. Nice endable. Galing ng paano natin Perd. Teamwork. Nice din. Opo, lagkit ako na Perd. Panalo ng tawag at least na. Tara, endable sa gato. Ito, Claudia. Patay, patay oh. Endable. Tingin. Patay oh. Matrice. Di na tawag talk Perd sa Gravity. Nice. Endable sa gato. Tingin Perd ha. Ang tindi. Triple kill. Si Marami, hindi na tayo mag-talk Perd. Opo, nice and good job. Si Marami Perd. Di na lang mag-talk Perd. Security goal is the key. Ginagamit na sa M4. Ginagamit sa M5, ginagamit sa MPL. Nene palikod.